sebelum lanjut ke video, jangan lupa subscribe ya guys. Sama aktifkan loncengnya. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Halimah Bros. Guys, di video kali ini aku mau bikin sesuatu cemilan guys, karena musim hujan itu cocok banget untuk makan cemilan-cemilan kayak gitu. Mumpung aku punya stok pisang yang udah mateng gitu ya, walaupun pisangnya kecil-kecil tapi tak apalah ya. Tiada rotan akan pun jadi. Dan kebetulan stok tepung terigu itu aku lagi kosong guys, jadi nggak apa-apa lah ya. Kita akalin aja, langsung aja kita bikin sesuatu yang enak, yaitu pisang goreng tanpa tepung. Check it out. Ini dia guys bahan-bahan untuk membuat pisang goreng tanpa tepung. Yang pertama tentu aja pisang. Aku kebetulan di rumah stoknya cuma ada pisang ketan ya guys yang udah matang. Ini untuk taburannya. Milo, kental manis, peres, dan keju untuk diparut. Tentu aja minyak untuk menggoreng. Langsung aja kita ke dapur. Pertama-tama kita panaskan minyak. Ingat ya guys, pakai api kecil. Dan minyaknya cukup banyak karena kita mau bikin pisang goreng tanpa tepung. Ini udah panas, langsung aja mau masukin pisangnya. Ini guys yang udah matang, langsung kita turis. Guys, kita tata pisangnya. Emang teksturnya itu kayak karamel gitu ya guys. Ini dia guys pisangnya yang udah aku tata. Emang sengaja pisangnya tuh seperti ini, jadi lebih karamel karena kan ini tanpa tepung. Tinggal kita taburin aja guys. Pertama-tama aku mau rasa Milo. Seres. Terakhir rasa keju guys. Wow banget ya. Dan terakhir kita kasih kental manis. Wow. Jadi deh. Ini dia. Wow. Pisangnya udah jadi guys. Langsung aja kita cicipi. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Milo, ini seres, dan ini keju. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, buat kalian guys, rasa Milo. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Kan pada dasarnya pisang tanpa tepung itu kan lebih mirip ke pisang karamel gitu ya, karena dari gula alaminya itu membentuk coklat-coklat kayak gitu, jadi ini lebih enak banget kalau menurut aku. I like it. Milo terakhir guys. Semuanya manis-manis banget. The next yang seres. Oh sorry. Wow.
semuanya mantul, semuanya enak, semuanya ajib. Next, yang keju. Wow. Cocok banget nih buat para ibu-ibu mau bikin cemilan untuk anak-anaknya, ini cocok banget. Wow, atau mau buat dibikin jualan, it's okay. This is very good. Wow, tuh. Pisang kayak gini sebenarnya bagusnya itu pisang tanduk guys, karena aku nggak punya stok pisang tanduk. Apalah ya, pisang apapun sebenarnya jadi. Hanya kalau misalkan untuk jualan itu cocoknya pisang tanduk guys. Wow. Dari ketiga ini aku paling demen sama rasa Milo. Wah. Can. Terakhir, wow. Habis deh. Gak ada 5 menit, udah habis guys. Jadi waktunya aku pamit. Semoga kalian ngiler, semoga kalian cepat untuk bikinnya. Saya Halimah Bros, jangan lupa subscribe, like, komen di bawah, dan share di media sosial yang kalian punya. Bye-bye.